İfade özgürlüğü mü? İzleniyoruz videosundan sonra başıma gelenler internette, uluslararası bir platformda bile bunun mümkün olmadığının en büyük kanıtı. Aradan zaman geçti fakat bu videoyu o bölüm yayınlandıktan hemen sonra çekiyorum ve bunu anlatmam gerektiğine inanıyorum. Bu yeni seride o engellere maruz kalan izleniyoruz videosunu parçalara bölerek anlatacağım. Ama önce neler yaşadığımı anlatmak isterim. 3. videodan sonra izlenmelerim düştü ve bir süre kanalıma abonelerimden başka kimse göremedi. Tüm emeğim, üzerine günlerce düşündüğüm, çekip stokladığım onca içerik. Her şey boşa gidecek sanıyordum. Ve bunun sebebi sadece siber güvenlikten bahsedip sosyal medya eleştirisi yapmamdı. Bu izleniyoruz videosunun sadece bir teoriden ibaret olmadığının en somut kanıtı. Ben yine de vazgeçmeyeceğim. Ve Uyanış serisinin yanında izleniyoruz serisiyle özgür internet içinde mücadele edeceğim. Bu video bu mücadelenin bir parçası olan Proton sponsorluğunda. Proton ile ortak bir felsefemiz var. Gizlilik ve şeffaflık. Dijital özgürlük. Ayrıca bana bu kadar erken aşamada bu desteği sağlamaları kendilerinin bu davada ne kadar samimi olduğunun da bir kanıtı. Şimdi esas videonun konusuna dönebiliriz. İnternet sağlayıcının internette ne yaptığını, hangi sitelere girdiğini görebilir ve gerektiğinde bunun dökümünü çıkarabilir. Bu yasaldır. Siber güvenliğin en büyük gerekliliği olan VPN, internette ne yaptığını internet sağlayıcından gizlemeye yarıyor. Bu siber güvenlik açısından önemli bir nokta. Aynı zamanda girdiğin sitelerde dünyanın neresinden bağlandığını göremiyor. Ve bu sebepten ayarını yaptığın ülkelerin erişebildiği bütün siteler sana açık hale geliyor. Fakat bu noktada bir risk mevcut. Pek çok VPN hizmeti internet sağlayıcının yerine senin hangi ülkeye bağlanıp hangi sitelere girdiğini kayıt altına alır. Bunun da bir çözümü VPN hizmetleri konusunda araştırma yapmak, güvenli bir sağlayıcı bulmaktır. Bir yıldan fazladır kullandığım Proton VPN'i diğerlerinden ayıran detayları anlatmak istiyorum. Proton, kullanıcı gizliliğine en çok önem veren firmalardan biri. Temel prensibi basit. Kayıt tutmuyor ve her şeyi uçtan uca şifreliyor. Yani hangi uygulamasını kullanırsan kullan, yaptığın işlemler sunucuda rastgele harf ve rakamlardan oluşan bir karmaşaya dönüşüyor. Bu şifreyi çözmenin tek yolu da senin hesabınla giriş yapman. Firmanın çalışanları dahi ne yaptığını göremez. Peki bu uygulamada neler mi var? Özelliklere bakınca çok etkileyici detaylar bizi karşılıyor. Biraz teknik ama anlatacağım. Tor ağına bağlanma. İnternete bağlanmak için kullandığın her bilgiyi bağımsız katmanlara ayırarak iznin bulunmasını neredeyse imkansız hale getirir. Yani bir soğan düşün. Soğanın her katmanında farklı bir bilgin yer alıyor. İnternete ulaşmak için kullandığın bilgiler site tarafından erişilmeye çalışıldığında bile sadece bir katmana erişebiliyor. Diğerlerine erişemiyor. Katman katman şifrelediğinden dolayı o bilgilerin tamamına erişmek imkansız. Ve işin ilginç tarafı da şu ki tek bir katman onların hiçbir işine yaramıyor. Güçlü IP gizleme. Bunun testini hemen yapabilirsin. Arama motoruna What's my IP yaz. Göreceğin şey senin değil, Proton'un sana atadığı sunucunun IP adresi olacak. Secure Core. Bu ekstra bir güvenlik katmanı sağlıyor. Seni sadece bir ülkenin IP'siyle maskelemekle kalmıyor. Bağlantını başka bir ülkenin IP'sinden geçirerek denkleme bir katman daha ekliyor. Yani bunu da şöyle düşün. Sen bilgisayarına bağlandın. Bilgisayardan VPN'i açtın. Proton seni başka bir bilgisayara aktarıyor. Başka bir ülkedeki başka bir bilgisayara aktarıyor. Ondan sonra o bilgisayardan senin verin bulunmasın diye oradan bir bilgisayara daha aktarıyor. Bu ara bilgisayar sana ek güvenlik katmanı sağlıyor. Kill Switch. Bu özelliği açarsan VPN bağlantın koparsa internet bağlantın otomatik olarak tamamen kesilir ve gerçek IP'nin sızma ihtimali sıfırlanır. İstersen her özelliği detaylı olarak anlattığım videolar hazırlayabilirim. Tabii bunu istersen yorumlara yazabilirsin. Proton'u bir yıldır kullanıyorum ve bu sürede pek çok test yaptım. Tamam, bir siber güvenlik uzmanı değilim. Ama nacizane anladığım kadarıyla test ettim ve bir güvenlik açığına şahsen rastlamadım. Ama şunu da ekleyeyim. Bir açık bulunsa dahi Proton sürekli güvenlik güncellemesiyle kendini geliştiriyor. Siber suçluların bulduğu ya da bulacağı açıkları zaten anlık olarak sürekli kapatıyor. Pratik bir ipucu. Eğer Proton VPN kullandığın halde hala aynı ülkede algılanıyorsan uygulama IP adresine değil cihazının saatini izliyordur. Zaman dilimini değiştirerek bu engelden kurtulabilirsin. Bu daha önce başıma gelmişti ve çözümü yapay zekadan öğrenmiştim. İşe yaramıştı. Bu hizmet sayesinde internete gerçek bir hayalet olabilir. Sınırlar olmadan serbestçe gezebilirsin. Açıklamaya Proton VPN için bir link bıraktım. İnternetin özgürlüğü firmaların kontrolü altında ve çaba göstermeyen onların sınırları içinde mahsur kalır. Ben Mert Tamtürk. Siber zincirlerini kırmaya geldim. Proton. Privacy by default.